Gemes-gemes modalnya teman-teman. Macam-macam. Sulit. Banyak model, jadi sulit untuk pilih. Halo semua, jumpa lagi dengan kita, dengan Ibu Nina, dan di samping saya ada suami. Halo. Nah, hari ini Ibu Nina mau jalan ke Brest. Siapa yang mau jalan dengan Ibu Nina ke Brest? Kita jalan bersama yuk. Mari ikuti kegiatan kita. Nah, ini jalan mau menuju ke Brest. Nih, ada sedikit desa, bagus bukan? Oke teman-teman, sekarang kita sudah sampai di kota Brest. Dan tadi rencananya kita mau lihat sepatu. Kita rencana mau beli sepatu, kenang kita lihat-lihat saja dulu mana sepatu yang kita inginkan ya teman-teman. Oke teman-teman, kita sekarang sudah ada di toko sepatu. Nih, lihat teman-teman. Bahkan bagus kan? Kita mau lihat apa harganya ya. Kita lihat. Gemes saya lihatnya, modelnya bagus. Murah teman-teman. Ini model ya. Wow, dengan cuma 50 euro teman-teman, bagus. Magnifik. 50 euro. Kita lihat dulu. Ini juga nih, 6 euro, 60 euro. Modelnya gini teman-teman. Sederhana tapi bagus. Nah, lihat. Ini bagus. Wow. Teman, ini juga tasnya bagus. Wow. Ini berapa ya? Ini harganya teman-teman 85 euro. Ini lebih murah. Modelnya model simple, bagus. Ini harganya 80. Nah ini teman-teman, ini bagaimana? Tuh, cuman merah, saya tidak suka warna merah. Kita lihat dulu yang lainnya. Kemesannya yang ini teman-teman, bagaimana menurut kalian untuk sepatu musim panas? Formal atau tidak? Saya mau cari sepatu untuk santai musim panas, tapi ini bagus. Tumitnya juga tidak terlalu tinggi. Ini berapa ya? Ini harganya teman 90 euro. Bagus. Teman-teman, saya bingung mau cari sepatu, terlalu banyak modelnya. Mana yang saya suka? Belum tahu. Ada juga yang model macam gini, simple. Kemarin juga nih, saya lihat kan ya, saya mau coba. Nah teman-teman, bagaimana? Saya lihat kan ini, kaki saya lumayan juga. Enak, lumayan nih. Qu'est-ce que tu penses, abang? Pas tellement, hein? Je préfère celle que tu as actuellement. Ok. Ini ada model mocassin. Saya tidak begitu suka dengan mocassin. Ini ada sepatu basket juga. Tuh.
teman-teman. Saya mau beli apa mukasa seperti setengah basket ini untuk jalan santai aja nanti mungkin bagus ya teman-teman. Saya mau coba dulu bagus atau tidak. Sebentar ya teman-teman, saya mau coba apakah bagus. Saya pikir anu si paman me no bagus lihat macam gini tapi kapan si pasang di kaki tidak bagus. Tulah terbekal khusus abang lakan si di basket komsa apa la maison l'autre comme ça tu crois y'en a pas essayez ouais, c'est bien ou pas c'est la taille 43 c'est là. Essayez, et puis on verra. Ah, c'est pas la même. Pas la même? C'est gris. Parti yang sama ke sudah dapat yang sesuatu yang dia mau. Coba dulu bang. Coba dulu bagus enggak? Atau supaya tidak sakit kaki nanti atau? Jadi saya sisi tiba-tiba essayez. Se senti comment? Mais la forme il est pas tellement bien. Hein? C'est trop pointu là, c'est bizarre. Mais tu trouves comment pour toi? Oui. Regarde en face moi là. J'aime moins. Essayez un autre. Je vais essayer pris ici là. Oh la catastrophe Nina. Net. Sepatu untuk l'été. Bagaimana teman-teman? Kita coba ya. Kita coba. C'est pas mal, mais... C'est pas mal, il est trop bas. Hein? Elle est spéciale quand même par rapport à ce que tu as déjà. Non, parce que c'est tous les jours, en fait, que ça se fait. Mais... Rien de spécial, bon, non. Ça peut être une date là, teman-teman. Saya dapat satu model, kita lihat apakah bagus atau tidak, kita mau coba ya. Sebentar. Mau coba yang ini, nomor 38. Nomor 38. Qu'est-ce que tu penses par rapport actuellement moi je suis là là le modèle que je choisis. Qu'est-ce que tu penses? Qu'est-ce que tu penses? Tout ça moi. C'est comme par contre je suis à l'aise hein, dedans. Je suis à l'aise. OK. Saya pikir saya mau ambil yang ini teman-teman. Haha, mantap. Oke. Okay. Lihat tuh teman-teman. Banyak modelnya. Nah, lihat modelnya. Ini, tadi saya nggak nampak ini. Dari kain logus. Ada lagi di sini teman-teman yang model tinggi-tinggi. Nah di sana mana teman-teman ada kurang dari 30% tapi modelnya enggak gitu masih bling-bling modelnya.
Nah, nih samping saya lagi di sini ada sudah mulai diskon kurang dari 30% teman-teman. Tapi saya lebih senang yang ini. Bagaimana? Modelnya simpel, tapi bagus. Ya bang ya? Ya, golden. Golden, we. James Bond, 007. Lihat, suami selalu begini dengan saya. Oke teman-teman, saya sudah dapat satu sepatu untuk musim panas. Sekarang kita mau lewat kasir untuk bayar ya teman-teman. Sampai ketemu nanti. Oke teman-teman, sampai di sini dulu belanja beli sepatu ya teman-teman. Sampai ketemu di lain waktu, di lain episode. Bye bye. Sampai ketemu. Jangan lupa bantu like, comment, dan subscribe. Terima kasih. Bye.